Saluton al cio, jen i vodie video, kai hodiau mi flugas al Cinio, post tio al Germanio. Do ni iru, kai faru tio nun, mia vocio estas iom akra pro tio ke mi malsanigis. Yes, mi malsanigis giuste kiam mi volas kapti flugon al aliai landoi, do tio estas tre bona tempo por malsanigi, ĉu ne? Kai mi razis min pro tio ke la edzino atakis min per la razilo kai mi devas fari ĝin. Do nun ni iru. Do mi nun estas ĉe la flughaveno. Estas la 19 matene. Mi estas tute elĉerpita pro la malsaniĝo. Mi estis malsana dum du tagoj ĝis nun. Do espereble kiam mi atingos Germanion, mi ne plu estos malsana. Do mi ĵus alvenis en Ĉinio, mi devas flugi 8 horojn entute por atingi ĝin, kaj nun mi devas atendi 8 horojn antaŭ mi povas preni la postan flugon al Eŭropo. Kaj mi ne scias kion mi faros. Espereble estos hotelo en la flughaveno ĉi tie. Laŭ la aŭstralia tempo, ĝuste nun estas la unua matene, sed mi ankoraŭ devas atendi 2 horojn antaŭ ol mi povas enaviadiliĝi. Kiam mi estas en Sidnejo, kompreneble mi pakis multe da varmokonservajn vestaĵojn, sed mi tute enmetis ĉiujn el ili en mian kontrolitan pakaĵon. Mi tute ne atendis tion, sed kiam ni surteriĝas en Hamburgo, kompreneble vi eble povas vidi pluvas tie kaj la piloto ĵus diris al ni ĉiuj ke ni devas elaviadiliĝi ĉi tie kaj promeni al la flughaveno tie. Mi ne scias ĉu mi jam diris ĝin, sed mi kredas ke miaj kojonoj jam glaciiĝis. Do mi havas mian sakon, nun mi devas trovi puloveron antaŭ mi frostiĝos. Kie ĝi estas? Mi ne havas tiom multe da puloveroj. Fakte ĉi tio estas de kiam mi estis en la aktora lernejo. Mi simple ne aĉetas ilin. Mi ne bezonas ilin en Aŭstralio. Imagu ĉi tion. Mi ĵus flugis dum preskaŭ kelkaj tagoj por atingi Germanion kaj Chuck sendas al mi mesaĝon ke li estas en la trejno. Li ne estas ĉi tie. Li eĉ ne preparis por mi feston. Kia aĉulo? Mi finfine trovis la aĉulon. Jen li estas ĉi tie, kaj ŝajnas ke li estas sana, do mi devas ŝanĝi tion. Diru saluton! Saluton! Do mi supozas, ke mi devas montri al vi la lokon, kie mi nun staras. Ĉu bone? Do jen la kuirejo, kie Chuck simple boligas akvon ĉiutage. Kaj estas pordo tie. Estas fremdulinon tie. Hazarde ĉi tie. Saluton, ĉu vi volas diri ion aparatan? Saluton al vi. Jo, tre bela. Ĉu vi volas diri ion aparatan? Ne. Ĉar li havas duolingon. Duolingo! Kaj... ĉar estas necesejo ĉi tie, se vi volas pisi. Kaj jes, tio estas ĉio, kaj koridoro kaj miaj ŝtrumpetoj. Do nun ni iras al la domo de alia esperantisto por simple manĝi lian manĝaĵon. Kaj mi ne scias kion ni faros post tio. Pardonu min pro mia aĉa Esperanto, mi vere ne povas pensi ĝuste hodiaŭ. Do jen mapo de Germanio por tiuj esperantistoj, kiuj ne scias kiel Germanio aspektas. Rapidiĝu! Rapidiĝu! Vi verŝajne ne kredos min, sed en Germanio... 2 minuten! En Germanio, ili fakte montras al vi bildon de trajno, aŭ buso, mi ne scias, por ke vi sciu, ke vi estas en trajna stacidomo. Sed ŝajnas, ke nun, ili volas montri, ke mi simple mensogas, ĉar ili ne montras la desegnon. Nun mi aspektas kiel kaculo. Ah, tie ĝi estas! Jen ĝi! Rigardu! Ankaŭ ni havas du donacojn per vi.
Do. Tre bone. Amiku, oi. Yes. Mi ai sakoi? Ah, tre bone. Do. Babu. En sakiju. Ti ne sa kato. Ne en la sako. Ne en la sako. Hey, ist das tre. Oh, ne, ancora por vi havas sakon, ne nur vi havas sakon, estas la oficiala sako de Esperanto Hamburg. Ah, dankon! Mi ŝatas vidi ĝin sur la poŝtelefonoj de aliaj homoj. Oh, nia amo! Amikumu! Oh, rigardu la liston de sponsoroj. Yes, yes. Ja, ist das la Australia metodo schon, ne? Vor Amikumu. Yes. La sako antaŭe. Yes, yes, ĉar ni ĉiuj havas poŝojn. Tre bone. Ja, kaj por eŭropanoj oni bezonas tion, ĉu ne? Ĉu vi mem kudris tion? Oh, kompreneble. Yes, yes, yes. Permane. Permane. Kaj vi ankaŭ pentris, ĉu ne? Ĉak faris tion. Yes, do en Hamburgo ni estas tre tradicia klubo. Ni jam ekzistas de pli ol 100 jaroj. Yes, yes. Ni ei antor uloi fondis la klubon en la jaro 1904. Do la klubo nun havas cent dek kvar jaroin. Kai ni estas preskaŭ kvindek membroj ankoraŭ. Kai havas tre viglan kluban vivon. Kai preskaŭ ĉiun ĵaŭdon renkontiĝas en kulturdomo ĉi tie en Hamburgo. Do, kai. Vi faras la programon, ĉu? Jes, mi preparas la programon kaj se vi volas prelegi en Hamburgo, sendu mesaĝon al mi. Jes, kaj ekzistas multe da talentaj homoj en Hamburgo. Jenny estas Kashi, konata kantisto. Jenny estas Tanja Heidmann, ankaŭ kantistino. Kaj Ralf Glom. Oh, yes. Kai Borjos. Yes, yes, yes. Ĉu vi scias, ke mi neniam vidis Ralf Glom kune kun Borjos? Mi eĉ ne komprenas tion. Mi ankaŭ ne komprenas tion. Tio estas mirinda afero, yes. Tre mirinda afero. Do, mi estas tre vigla klubo, do ni invitas ĉiun jaron diversaj prelegantoj ankaŭ de ekstere. Do, ni tre ĝojas, kiam venas gastoj, kai ni ankaŭ kune voyagas, ekzemple al la UK, al diversaj renkontiĝoj kiel la JESO nun, kio okazos fine de tiu ĉi jaro kaj komence de la venonta jaro, kaj tiel plu. Kaj kiel ĉiam mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, sed ankaŭ vi povas fariĝi Patreon subtenanto, se vi deziras. Estas ligilo en la priskribo sube. Donacu nun. Do, miaj ĝis nunaj donacantoj estas: Alex, Chuck Smith, Craig Robinson, Elliot Jin, Jacob, Jake, John, Yo, JZ Knuckles, Lupe, Margarita Kilpack, Marvin Ants, Matthew Kova, Miguel, Rafa, Sarah SC, Shane Power, The Igor, Tommy Lindsay, Kai, Wayne Pierce.